Kardom Karbi Anglong, pini lam ajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong YouTube along blogger alangli men Jenelson Hanse mate Jinu Vlog lapen arji kemenei actress Barasa Baby, alangtum aphan puthot akimi lun kanjan avideo ilitum langlong ingdap prangpo. Alun kanjan amen ke lalo Thirthe Asengve. Ser Production si ilitum langlong ingpo, lasi pini labangso lun kanjan komatsi cheparjan ingma, ilitum labangso lam ajan pen angton lang iklonang. To tangte a video le start iklonang. Labangso lun kanjan atum cheparjan the iklongpo, kachethang klong blogger mate actor alangli men Jenelson Hanse mate Jinu Vlog. Lapen labangso lun kanjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke kachethang klong arji kemenei abangpi alangli men Barasa Baby. Alangtum aphan ilitum labangso lun kanjan along alangtum cheparjan the iklongpo. Thirthe Asengve, labangso alunjir kelun atum belai khenlo Buddho Bey lapen Nitu Timungpi, alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanjan atum arju iklongpo. Thirthe Asengve, labangso lun kanjan aphan direction dunji abangphu amen ke Jotson Bey, lapen mohokrem dunji abangphu amen ke Basista Hanse, lapen produce dunji abangpi amen ke akehaipi Prima Teronpi. Thirthe Asengve, labangso lun kanjan mate visual along ilitum kachethang klong Jinu Vlog lapen arji kemenei actress Barasa Baby, alangtum labangso lun kanjan along alangtum cheparjan chelonji ma chelonle, nanglitum comment box along token chini iktha. Nanglitum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong avideo mate actor actress avideo lang verite, nanglitum hashtag channel usan sarkar binon. Pini lam ajan klangsi kangtonlo, kurvangthu.